Foilla añára militaryr gulami accílam, ehón añáráre military haré diyé de yá, Mogoré diyé de, Mogor gulam boinnilam deri. Kiyólla? Eçé bútore añárar boro hosúri óiye de ki, añára, onora, yar age na añárar nosib hóraf. Añárattú ziín tonzim accíl, ziín añárattú hátiyaror party accíl, iíne añárar sáte dóka diyé, añárar sáte bewafa goijjé. Toi hátte na añárar manúic, mane ki duk faiyé, cók hoctó faiyé, zulum háiye, thík asé. Kiyólla hátte añárar apuna ókkole añárar sát no de, lekin hátiyar tulonor fore yó, lekin añárar manúic ókkole, añárar mozolum ókkole sát diyé tarare. Tarare górot golaiyóre durus kura loi, índala mas loi, taza mas loi, mone hoóde híndala tarare hédmot goittó, tarare estekbal goittó, tarare híndala goríyore mane ki modot goríto. Lekin hátte technology no accíl, hátte mane ki rosor mobile accíl de, bout muckil ói zaito goi. Añára zehón gulamire apuna banai laikkí, añára zehón ki buli hoó, azadire zehón añára no sai, te aziya durot mara era foóñsi giyé de. Te añára zedún gal ókkol mari, asé de ín uddá hára félaiye almost. Asé de ín uddá hára félaiye. Ar tóra mura asé ín yó zaibo goi. Kiyólla aijjó foijjonto de añára zehenot mare dilo mare yá no fore de ki añára dec loiyum, añára azad goríyum, añárar decót añára zaiyum. WhatsAppor gurupor mesal lo. WhatsAppot mare gal ekkán asé, mone hoóde híndala hoi fare. Kiyólla íbare honó suke no dekér, hone hoóde íba, íba hoçé táke de. Lekin ebbar táke de yían hoi faillé yó, hon rohomor manúic, hon hándanor manúic, hoçiyar manúic, sóiyi manúic ne golot manúic, te galor moza lo de uwa. No buzó? Héçe bútore mor báin ól, ehón Rohingya ókkole galor moza, añára galor moza loi de, añárar zobin, añárar gór, añárar mosjid, añárar zal, añárar hal, añárar zobin, ín añára mane ki galor moza loi de, lekin iginor honó hakikot nai añárattú, honó ekkán porman nai, proof nai. Zara hámica ARSAr hóbora hóbori lakó, tuáñra hoi faro. 10,000 foin aiyó. Mor báin ól, hárar lai, tará hañzi háibolla. Tará 10,000 foin zodi agar muháiya gorí no fari de óile, añí zodi ibáre sai tákile, tuñí ubáre sai tákile, tuáñr agótte toiyar no foribó né? Tuáñr agótte di dahá no foribó né? Mor báin ól, ARSA ki goríbo? ARSA ki gorí faribó? Maungdaw, Butidong, dunú zagat mare, guruf ine ki gorí faribó? Ítara zeddúr goijjé, alhamdulillah, Allah pakor cúkur goró goi. ARSA ye to eddúr óile goijjé, oinno gurufe ki goijjé? ARSA to eddúr óile gorí daháiye, oinno gurufe goijjé ki? Aré juab diyaiyó tuáñra. Hé? Mogore zindala tuáñra añáráre zulum gorór, híndala zulum goijjé de re. Te yó goijjé. Bangladecor ekule asé de, Camic ókkol, ABPN or fulic ókkol, iíne yó goijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú din or duniyabir kessú hóbora hóbori loire cumar óilam. Allah gorok añí gunagarore sóigan hoibillai, onorar nekkar ókkolore sóigan fúni amol goribillai toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hazrot ól, aijja añí onorare foila cúrut mare kessú Arkanor hóbor zanai. Te Arkanor hóborot mare foila cúrut mare military ekkafot mare Rohingyar fuain ókkolore foila zindala Butidongot mare goijjé híndala ekkafot mare hon cúru goijjé. Rohingyar fuain ókkolore zobordosti gorí loi domki homki di ehón tarare military mare cumar goijjé ar tarare kessú training ókkol der. Te nazar dóile yiánor mare ki gorér, tara bol dahár, zulum sitam ókkol gorér. Te mojburan Rohingyar fuain ókkolore ki gorá foijjé, yiánor mare kobul gorá foijjé. Almost kessú fuaindore training diyé de yián zana zar, Moge, yián Moge yó hór, Arkanottú yó hóbor yián zana zar. Military hoitó sadde no, tuáñrar hók tuáñrattú lon foribó, tuáñrattú añárar fúañti miliyóre ki gorán foribó, tuáñrar zaga yián tuáñrattú basan foribó. Te mor báiyain ól, ehón ide zedugún Maungdaw, Butidong, Rasidong, zedugún zaga ókkol tará Setong Miyone kobza goijjé hoór, ín beggún Aikkafor borabor óinna fare. Aikkaf óiye de main international or business center. Yián kiyólla capital óiye de Aikkaf. Arkanor mazé rajdhani ziyán asé, yián óiye de Aikkaf, mor hozorot ól. Yián Mog ókkol añára gura táite táite dekílam. Military yá añára 10-15 bosór óibo deri. Yá be military r komzuri dekílam de, héçe yó glacier cek goijjé de yiánolla. Military r kanunore añára dekí de military ttú boro. Mesal dito mone hoilé hórafot mare. Jongoli januar loi korilla mor báiyain ól. Jongoli januar zendilla, héndilla military gín. Añára bacpan lóti dekílam, kiyólla añára zaga inot mare, foida óiyi inot mare, cis inore dekí. Uggúa uggúa endilla Mog edde Rohingyar dormiyanot mare hoijja óde óile hókumotor torfóttu ki goré? Military ókkol ane. Mog zendilla feñrat mare góle goi, feñraye feñrar gañrat zendilla góle, héndilla Mog ókkol feñrar gañrat góle goi. Toi añára bacpanot mare dekí bout tará, mane ki, military r monti. Sirf Rohingya no, Rohingya zendilla holla tuli hotá hoi no fare, suk saiyóre hotá hoi no fare, sina thangure hotá hoi no fare, Rohingya zendilla Mog edde Bormar monti. Same to same héndilla Moge military r monti suk tuli sai no fare. Yián añára sukot dekár uore hoidde. Toi ítalla mor báiyain ól, ze ze zagat táke, ei zagar kessú hákikotore híte zane, híte sine. Toi añára foidaici zaga zehón, zaga ígin, Aikkaf ígin, añára óiyi de zaga. Toi ar zaga inot mare manúic nisine de beci hom. Zedún miyone ókkolor nam dóijji, hár miyoner manúic university, hósusan Aikkafot mare aiyóre education ore hásil goittó. Sirif elóm buli no, business ho, yáto education ho, yáto human right ho, yáto central jail ho, zedugún cis asé, yáto hospital, in beggún mor báiyain ól hoçé Aikkafot mare. Toi intú loi zaiyóre oinno ze niki miyo ókkol asé, miyo gín mare supply goré de de. Toi mor báiyain ól, Rohingya zendilla holla tuli hotá hoi no fare Mogor monti, héndilla Mog yó military r monti hotá hoi no fare. Zendilla feñra apuna gañrat góle goi, héndilla Mog apuna gañrar bútore góle goi. Bout mamala ókkol ó, mamala ígin party gora baduwa. Hodún election or mamala loiyóre, vote or mamala loi. Bout dilla tará ki logic ókkol estemal goré, kiyólla yián to hár duniyat mare public ore estemal goré duwa. Kurusir mamala loi, vote or mamala loi. Toi anyway, ehón mor báiyain ól, héndilla military Aikkafot mare to fuain zendilla Butidongot mare toiyari goijjé, intu hodún fuain duniyattú cóhid ói giyói goi, hodún maa ain ki boni giyói goi, mor báiyain ól, fuain sára boni giyói goi. Toi maa baf saá zade óile eriya duniya biyatobare. Mor báiyain ól, maa baf fode gín fuaindor kamiyabire saá, fuaindor cántire saá, fuaindor kúcire saá. Lekin duniyabi etobare hoidduwa, dini etobare óile zodi to Allah saát diya no duwa. To ehón bicéc Rohingyar maain, bafain fuain sára boni giyói. Añára gura bosót mare bout dekílam, yetim siyór fuain ókkol. Zinor fuain yáto accident ot mare mori giyói, yáto bimar ói mori giyói, yáto zobordosti mari félaiye. Mor báiyain ól, añára in endilla system loi dekí de. Maa fuain siyór boni zagói. Duniyattú maa fura zagói. Toi héndilla mane ehón hoi fan. Maa yáto beram loi moijjé, yáto baf beram loi moijjé, yáto mari félaiye, yáto ziyolot dali diye, yáto háza félaiye. Ecók bout dilla fiyat nakol. Toi fuain ókkol ki boni zagói? Yetim boni zagói. Maa baf sára fuain boni zagói. Te aijja en uggwá bokto aiyóre foóñiccé goi, bokto ibár mazé ziyán maa bafe, maa bafor hálore fuainde dekíto cis yían, aijja fuainde maa bafor hálotore dekí. Maa bafe duniyat zai fuain yetim boni zagói, aijja maa baf yetim boni zargói, fuain zaigói bade duniyat. Toi mor hozorot ol, hálot yíanor uore ehón soler, situation yíanor uore. Añára dekír dekí, hodún fuain Butidongot mare, Maungdot mare, Mogor hátot yó, militarir hátot yó. Toi maa baf ki boni giyói? Mor báin ol, fuain sára. Toi zara fuain háraiyé, tara hoi fare deri, tara ek ek second, ek ek minit hondilla tara guzara gorer diya. In aró tara yó buzibo, zarar sáte lorai musolsol soler, Gazar, Siriyat, Filistinot, Lebanon, toi zaga inor mazé tara hoi fare. Mor báin ol, zarar sáte ó cis yían tara bála gorí hoi fare. Toi mor báin ol, Arkanor zobinot mazé Mog aijja hodún Rohingyar fuaindore maa loiyóre hámicallai juda gorí felaiyé, baf loi hámicallai juda gorí felaiyé. Yíanor zimmadar Mog, yar forotti Rohingya ókkolor zin niki dalal ókkol asé, Rohingya ókkolor zin niki lidar ókkol asé, Mogor loiyóre sacók goijjé, habosnama goijjé, ítara. Yar forotti militarir mamalat mazé yó Rohingyar fuain ókkol zedún duniyat cóhid ói giyói, yíanor zimmadar yó militari, ar militarir sát diyé de lidar ókkol. Toi lekin duniyar mazé tuñí hók bisar no faiba, hók insaf no faiba. Lekin tuáñtte yían, tuñí musolman, añí musolman óiye de óile, Allah pake to moran foribó de yían to fottí zonotte confirm yían. Honikka moutottú chutkara no faibo de yían confirm. Toi lekin Allah subhanahu wa taala yíanor bisar duniyattú ahératot mazé óibo. Duniya yían óilde mehénnotor zaga, amolor zaga. Zendilla Allah pake raitore aramolla banaiye, dinore mehénnotolla banaiye, héndilla Allah pake jonnot banaiye, jahannam banaiye. Jahannamore banaiye de waja asé, jonnot banaiye de waja asé. Manúic zodi golot amol gore de óile manúic ibare jahannamot dibo, bála amol gore de óile manúic ibare jonnot dibo. Bála amolor motolob Allar hókum, ze bokto, ze nobi, ei nobir torika mutabek solor, toi iba jonnot zaibo. Allar hókum, nobir torika no mane de óile iba hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Jahannam jonnot bananor mossus. Héndilla Allah subhanahu wa taala mor báin ol din banaiye, rait banaiye. Din banaiye de Allah pake ekkán mossus loiyóre insan mozduri gorí fare fán, mehénnot wagera gorí fare fán, duniyar ahérator toiyari gorí fare fán. Duniyar toiyari yó, ahérator toiyari yó. Duniyar mazé insan ki ói zaibo goi? Háran ói zaibo goi, perecan ói zaibo goi. Tarfore inore hótom goríbilla, inottú chutkara faibilla Allah subhanahu wa taala rait banai diye, 8 gonta foijjonto tuáñra aram goró. Mor báin ol, añára to aró ehón hísabot sai de óile 12 gonta, 13 gonta foijjonto gúm zai. Toi lekin añára zara niki fojoror boktot mazé uçé, tara 8 gonta, 6 gonta, bas ki hotte 7 gonta, toi maximum 8 gonta wa. Toi anyway, mor báin ol, Allah pake ódode rait banaiye de aramolla banaiye, balki insan duk mehénnot goríyore aram gorí fare. Toi héndilla Allah subhanahu wa taala biyaram diye, biyaramor sáte sáte Allah pake cefa yó diye, aram yó diye. Óite fare Allah pake kiyóre biyaram diyóre asma, ar kiyóre Allah pake aram diba de asma. Toi iín óilde Allar knowledge, duiyan Allah pake hár boktot mazé zura di raikké, zendilla biyaramolla aramoré Allah pake toiyar gorí raikké, héndilla mailafua banaiye, morotfua banaiye. Allah subhanahu wa taala mailafuare morotfuallai, morotfuare mailafuallai Allah pake Adam alaihissalamore create goijjé thík. Toi iín Allah pake hár ekkán jinis duiyan cis. Toi ítalla mor báin ol, feresta yó hándar mazé duwa, sairgua di faitto ki no faitto? Faitto. Duwa kiyólla di? Uggwá kiraman, uggwá katibin, uggwá guná likíbo, ibáye sóab likíbo, dendagor gua, bandagor gua guná likíbo. Toi nizamore zodi só de óile, kudurotore zodi só de óile, bafo de óile, tuñí Allah pake hár ekkán cisore duiyan banaiye. Toi sirif Allah hoó de ibar hono curuwat nai, hono hótom nai. Allah hoó de iba sirif ek, mor báin. Anyway, mor báin ol, hotá añára ki buzáito saidde, Arkanor mazé aijja hodún fuain duniyattú giyói goi, inor zimmadar Rohingya ókkolor lidar ókkol. Toi ehón kessú báiyain de inor mazé báfa sinta gorér, sar hoó de, ehón to Moge Arkanore to loi félaiye, endilla mane ki 13 wan miyone foijjonto tara kobza gorí félaiye. Toi añára iya ki goríyum? Añárar hon abasta óibo hon. Toi Rohingya kuccu gorá no foribó Rohingyate. Kiyólla Rohingya yar age yó añára gulam accílam de Bormar. Toi gulam uggúare ar uggúare gosá der dere añára. Tor añára itarare agor zobanat mare, Rosul sallallahu alaihi wasallamor boktot mare, gulam ókkolore ki goittó? Azad goittó. Yián boro sóafor bútore, Islamor bútore, yiánor ajor beci, gulam azad goron. Toi ehón mor házarot ól, kuccu báin diyan mare añáre fusár gorédde sar, añára ehón ki goríyum, añárar zobin gán to añárattú loi félaiyé, ehón military Mogore di félaiyé, Moge ehón mariyóre loi félaiyé. Mor házarot ól, onorattú ekkán cis yián mare buzán foribó, añí kiyólla hotá gín onorare repeat gorí, zehénot mare kiyólla félai, fottí din fúnot de bái, íba sine de hotá gín, acanok noiya bái uggúa zodi añár video re zodi fúne dóile, íbaye kucíc goríbo Rohingyar tammaingore sinibílla, zanibílla, Rohingyar history re zanibílla kucíc goríbo. Zendilla niki onora fottí din sór hóbor, furan hóbor óile onora no sór, noiya hóbor óile onora killi mariyóre sór. Añí kiyólla video re dui torofot mare banai rakí hoilé Allar waste din or duniya kiyólla di rakí. Honó uggúa bái zodi dinor hóbor, dini hotá fúnibílla dhúkki dóile bái íba ki lok far, Rohingyar history ekkán noile ekkán lok far. Rohingyar sáte ki ottacár ókkol goré de, ki zulum sitam ókkol goré de, bái íbaye lok far. Ei hísabe añí dunú part ore loi. Lekin añí hár hotá cúrut de céc mare hotá yián yó hoi de ki, añár hár hotá honó sóiyi no, sóiyi gánore loiyum, golti gánore no loiyum, añí Allattú yó maf sai, onorattú yó maf sai. Te mor házarot ól, ehón añára hotá ki hoitó saidde onorare añí. Aziya añára Rohingya ókkol hás goríyore kuccu báin de buzí no fare de, fusár goré de, suwal goré de hotá. Kiyólla aziya Rohingya buzí faittán buli añára beggúne mili zuliyore ei halotot, ei abostat mare no foóñsitam. Ehón mor házarot ól, añí onorare sirif ekkán cis hoiyum, añárare Moge faiyé thík asé, Moge mariyóre loiyé yá to mana faiyé. Añí hotá yián kiyólla hoi onorare. Siriyat mare 4000 foijjonto fit zaga, ziín niki 4000 foijjonto addúin marer yá. Héndilla sair fañs ika foijjonto óibo zobin. To ziín niki almost fight gorí yá nai, ziínot mare hátiyar tuli yá nai, héndilla zagare zaiyóre Israile kobza goijjé de. Hono mariyóre kobza goijjé de no. Toi Siriya hoódde zaga yiánore ehón tin zone ki goijjé? Borat goijjé. Israel ek borat, Turki ek borat, American ek borat. Zattí ze zaga lager yián te loi, Israelor saidot asé de yián Israele Golan Heights lotik, yián Israele kobza gorí felaiyé. Indi Turkitte asé de yián Kurdish, ziyán niki asé yián Turki, ei saidore kobza gorí felaiyé. Ziyán dormiyanot mare endon wagera, tel, ges, zin hoila wagera, in fa, yiánore Americane kucíc gorer kobza gorí felaiyé. Toi hare diyore estemal goijjé tin zone, ziba niki Julani hoó, ibare diyore estemal goijjé. Mor báiyain ól. Toi mor házarot ól, yá yó Arkanor zobinot mare zin niki báiyain de ocánti gorer de añárar hon halot óibo, hono halot no óibo. Yar age Moge, Mogore Bormaye di felaiyé, yiánor bodola kiyólla diyé, uitara bodola diyé zaga yiánollai, Rohingya zaga inore tara faibillai. Kengoriyore itara zi diyé, ma diyé, dormo ek dhilla, tarfore nature ek dhilla. Te itara zi diyore taratte fuain óiye, fuain dhoóñr óiye, igin military mare cumar óiye. Te aziya fuain loiyore faida tuler. Añára aiyédde boktot mare gura gura fuain ókkol añára dekkílam de, ehón fuain añárattú boro dhoóñr dhoóñr giyé, añára cín gorí no farir. Yá añárar boc 30, 6, 7 bosór foijjonto soler boc. Ehón añára dekídde fuain ehón 18, 19, 20 bosór ói giyé goi. Te mor báiyain ól, onora báfi só. Te Mogor bútore zedún ziyain ókkol diyé, maain ókkol diyé, héndilla beça mori giyé de, héndilla beçiyain de, Borma koum ókkolore diyé, uitara bas biya gorí faille óiye, coraf zindigit mare. Te uitara, itara saat diyan, itarar plan ore Bormaye ót gorí no fare. Te Bormaye hén time mare itarare zendilla Butidong ore oinno oinno miyoin ókkolore zendilla di felaiyé, héndilla Butidong ore yó di felaiyé duwa. Te Mongdot mare ziba niki fight óiye, in sotik fight gin, lekin héçe bútore kuccu zaga ódode Mog ókkol, Mogor fuain ókkol, kiyólla Bormar bútore accíl, yiánolla buli. Te manúic uggúa zodi bái tuñí zaga ekkán mare zodi agor zodi oinno zubanor zagat mare asó dóile, tuáñtte 2 bosór, 3 bosór kafi hotá cíkon, hotá zanon, yián hono beci somossa no. Rohingya ki nai niya Bangladecor bútore? Banglattú boro pure hotá hoi zane Rohingya ókkole. Oinno oinno duniyar decor mare Rohingya ókkol nai ne. Rohingya ókkole hotá, oinno zuban hoi no zane ne. Zane. Hotá cíkon yián beci mane ki no, mor báiyain ól, boro hotá no. Toi mor báiyain ól, mor hozorot ól, mor pordanocin ma hala ól, yián mare hotá yián hoito saidde añí. Añáráre foilla military yó dode gulam hísafe estemal goijjé de, gulam hísafe rakí de. Noóile tuñí hoó, military r boktót mare, tuñí na fonná fori faijjó, na tuñí mane ki, gom iskulot mare zai faijjó, na tuñí tejeri gorí faijjó, na tuñí baáror decót zai faijjó, na tuáñttú mone hoódde yían gorí faijjó, tuñí noóile honekkán gorí faijjó no hoó, no faro noni. Kiyólla Bormar hátot mare aijja añára ho bosór, mor báinol, gulam, 80 bosór. Te héçe bútore Bormaye halloi estemal goijjé, Mog loiyóre estemal goijjé, lekin Rohingyare tara nolo, hona department ot mare, fulicot, dhoktorot, mastorot, zeto rohomor part ókkolot mare asé, Rohingyare gusi nolo. Ítara hoi fare, Rohingya hoóde íba añárar ebbare opposite, íba dórmo foijjonto de totally forak, añárar loiyóre same de íba, ókko dhilla de íba óilde Mog. Ítallai Moge zulum gorí faijjé, Bormaye feñthi gorí diyónor zoriya. Borma zodi sát no dito, Moge ekkán bal hári no faito Rohingyare thaim íbat mare. Kiyólla Mog yó dode gulam accíl de, Mog thaim íbat mare. Dire dire Moge apuna kuwotore zidi, madi, bundi, rari biri endi diyóre tara kuwotore barai. Mor báinol. Ehón tuáñra báfi so, Israilore zodi indola halotot mare, tinnán sairgán dec loi fight gorer, ekkán dec dóro bana, ekkán loiyóre maitto do. Lebanon loi maitto do, oinno decóre rakó. Agar zodi Israilor fisóte American sát no de óile Israil tori faribó né? Tiki faribó né? Bilkul no faribó. Ita haddomor uore soler de, Americanor himmotor uore, UK r, Germany, itarar himmotor uore soler de. Te iyó Moge yó zeddugun mane ki tara zulum sitam ókkol goijjé, har himmot loiyóre goijjé, military r himmot loi. Fore zaiyóre tarar manúic dhúki bade tara har ekkán jinis cíki, Rohingyattu zin niki zobini mehénnot asé, iín cíkke, zin holomi mehénnot asé, iín hókumotottú cíkke. Dun fura cíki bade toi game íba cúru goijjé. Tara agottú beggún analyze gorí félaiye, research gorí félaiye. After then ítara ki gorán foribó, fore zaiyóre yían motafik decision loiye deri mor báinol. Toi yá mor báinol añáráre foilla military Cisinginottú cópak goijjé Pungzaile, endala yayi kepra, 1500 tiañ diyóre, ek zagat ar ek zagat zam foitto, yían loiyóre zam foitto. Héçe yó Rengun wagera no, Rengunot zaito mone hoilé yó beci hocto uthai bade beci duk mehénnot gorí zam foitto. Héndala border rastati, héndala Bangladecótti kitab dóri, dui lombor kitab dóri Rohingya ókkol, héndala gorí zaito de. Aijja Saudi Arabot, Pakistanot, bibinno decót mare zedún Rohingya foóñiccé, bicícca Rohingya tadad, ere bútore olfo Rohingya óiye de refugee boniyóre foóñiccé, bicícca tadad foóñiccé de, héndala mane ki kitab dóriyóre. Ar kessú kalatti, fanir rastatti, garir rastatti. Toi ei dui rastatti giyé de héçe bútore foóñiccé, zedún foóñiccé, inti moijjé yó. Inti dóra yó háiye, kessú zindigi bosórolla ziyól dháli diye, tarare héndala cítat mare loi zaito goi, maramari mare, larait mare, héndala oinno oinno mane ki, PDF or nani zin niki jongoli group ókkol asé, oinno oinno mane ki miyo ókkolor héndala hátiyaror party ókkol asé, itarare ede Rohingya ókkolore cúmar goitto. Iba itara cór uwalloti Rohingyare estemal gorí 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 aiyér de mor báinol. Iba aijja no yían no Rohingya ókkolore ziyólot mare dháli don uddá tara, ebbare hánna sun mojrim no óile uddá tara bolazur gorí dháli dibo, tarattú manúic laat dóile. Te mor báinol. Toi yían óiye de mor báinol osol hotá óiye de añárattú buzán foribó de. Añáráre Moge ehón foilla añára military r gulami accílam, ehón añáráre military hare diyé de yá, Mogore diyé de, Mogor gulam boinnilam deri. Kiyólla? Ere bútore añárar boro hosúri óiye de ki, añára, onora, yar age na añárar nosib háraf. Añárattú zin tonzim accíl, zin añárattú hátiyaror party accíl, iín añárar sáte dóka diyé, añárar sáte bewafa goijjé. Toi hátte na añárar manúic, mane ki duk faiyé, cókosto faiyé, zulum háiye, thík asé. Kiyólla hátte añárar apuna ókkole añárar sát no de, lekin hátiyar tulonor fore yó, lekin añárar manúic ókkole, añárar mozolum ókkole sát diyé tarare. Tarare górot golaiyóre, durus kura loi, índala mas loi, taza mas loi, mone hoóde híndala tarare hédmot goittó, tarare estekbal goittó, tarare híndala goríyore, mane ki, modot goitto. Lekin hátte technology no accíl, hátte mane ki, rosir mobile accíl de, bout muckil ói zaito goi. Toi híndala halotot mare, Bangladecor ei side ot mare na technology accíl de. Hénte ei side ot mare, híndala video wagera mare, toi Maungdaw Butidong side inot mare, Aikaf inot mare, internet hoóde inore ki no gore mor báinol, available gorí no de. Manúic ehón torki óiye, salak óiye kiyór zoriya? Internet or zoriya. Manúic ehón tobahi ódde yó internet or zoriya. Anyway, Toi hotá yián hoitó saidde mor hozorot ól, ítara Rohingya iginore hoindala goríyore tará estemal goijjé, ziyólor mare dhali mari félaito, Sidan mare loi zai, kuli banai loi zai, yáto tará ziyólor ham ókkol gorat dito, oinno oinno zaga ókkolor mare loi zai, tará larar mare hána fagat dito, ei sob halotor mare. Toi military ye zendala zulum goijjé Rohingyare, military ye to fisotti táki zulum uitará goijjé dé, Moge goijjé dé, ódode military yo cumar asé. Kiyólla Mogor fuain yó ódode military r bútore asé dé, yiánolla buli ore. Ehón onoráre hoilam, fuain añára idde boktot gura gura fuain, añára ehónor boktot pehecán gorí no farir fuain gin. Toi yá báfi so onora. Yá Mogor fuain ókkol fura military r bútore hissá loiyé, toi aziya tará din yián tará dikké. Lekin tará azadi saiyé, tará kucíc goijjé, tará fight goijjé. Lekin añára Rohingya ókkole azadi no sai, añára gulamire sailam, añára azadire hétte RSO accíl de hísabe, RSO zoriya, nen notonor zoriya, añára no fai. Lekin añára chance faiyí 2016 mare, ARSA tonzim ibá uçí aiccé, ibá uçí ai baade yó, lekin añára sát di hodún, onora beggúne hoi faro, olfo maincé sát di. Añárattú sát dom foitto de bec manúic, bec tadad. Añára modot goijjí olfo gorí bec tadadot mare no, modot goram foitto de bec tadadot mare. Toi ítalla añára gulamit mare táki giyí goi, ehón añára galebe moza loi fari, inde añárar zobin, añárar spain saimu, galebe añára moza loi fari inde. Toi gal ekkánor mare onora galor moza mani yiánor mesal añí keén gorí diyum. WhatsApp or group or mesal loi lo. WhatsApp ot mare gal ekkán asé, mone hoó de héndilla hoi fare. Kiyólla ibáre honó suke no dekér, hone hoó de ibá, ibá hoçé táke de. Lekin ebbar táke de yián hoi faillé yó, hon rohomor manúic, hon hándanor manúic, hoçiyar manúic, sóiyi manúic né golot manúic, te galor moza lo de uwá. No buzó? Héçe bútore mor báin ól, ehón Rohingya ókkole galor moza, añára galor moza loi de, añárar zobin, añárar gór, añárar mosjid, añárar zal, añárar hal, añárar zobin, iín añára mane ki galor moza loi de, lekin iginor honó hakikot nai añárattú, honó ekkán porman nai, proof nai. Moge ítara gale no hoó, ítara holom loi háte hoiyé de. Ítalla ítara aziya ki goijjé? Mor báin ól, Moge aziya tará hoddúr kurbani diyé hoi faro no onora? Rohingya 50% Rohingya ókkolor jan edde mal tará estemal goijjé, taráttu yó 50% foijjonto estemal goijjé. Toi aziya 50% iín zodi Mogor de military r bútore zodi estemal no óito, iín zodi agor zodi ARSA r torfottú zodi estemal óito, zit har hátot óito? Musolman hókkor uore lore de óile kuffar honó halotot mare faribó né, mor báin ól? Islamor history re onora sóna kuaiyore. Faribó? Honó faijjé de asé né Islamor sáte honó din? Zit de Islamor hátot mare, mor báin ól. Toi ítalla hoiddé mor hozorot ól, Moge aziya song song nai na goijjé, taráttu yó goijjé, no gore buli no, lekin añárar kom beci estemal goijjé. Te aziya tará hoddúr marai foóñiccé, tará elan gorí farer, tará mone hoó de yián gorí farer, aziya onora asó. Lekin añára hoót tái fari de, hakikot honó ekkán gorí no fari. Sirif hoót tái fari de. Lekin beci ajib, ajib mamala, mor báin ól. Gulam hoó de ibá gulami nozor, gulami sóc, mor báin ól. Malik hoó de ibá malik. Añí saidde ri, uggúa kulir sóc ettór insiri báiya. Uggúa malikor sóc ettór. Ettór insiri yián ettór compare mare, compare gora zaibo né? No zaibo. Gulami sóc hoó de igin hosara báfa, hosara gora cis igin gore. Ehón añárar koumor bútore gulamire zehón apuna banai loiyí añára, añárar hoó, añárar torika, añárar nature, hár ekkán jinis ebbare gadiyatte beri gadiya ebbare. Nai de hosara adot ókkol. Añí acánok uggúa bái loi añí mane hotá hoóir. Bái uwá añáre kuccu hotá hoiyé, añí yó bái loi hotá hoiyí. Toi bái uwá añí sini di no. Toi indala hotá hoót mare media hísabe sini di. Zindala onora loi añí hotá hoóir. Mor báin ól, aziya Rohingya kuccu Rohingya ókkol, duwa Rohingya bái ubare attack goijjé de yiánolla, group or maiddome ubare gail diyé de yiánolla, ubaye ibálla bodola lodde. Ki lodde? Bodola lodde. Tui ibare kella gail diyot, ibar handan sinor né tui? Ibar background sinor né? Thík asé. Torika endilla no. Toi ze niki nizor handan ar zonor handanore pehecán de, Toi íba hoddúr laikká manúic onora hoi faron. 100 maincé comment ot mare bála comment goijjé, Allah háir gorok, Allah rahámot gorok. Héçe bútore zodi 500, 10 maincé zodi agor bura comment goijjé, toi 500, 10 manúice ginor hákikotore zahér goijjé de uá 100 maincór muúntu. Toi héçe bútore tuñí 100 manúice inore yó burai hoi faribá né? No faribá. Gom gorí buzibá. Zar okat ziyán, íte yíanore samottí raké de uá. Ehón mor bái enol, bái uáiye hoóde, bái ibáre hoóde, tuáñra ze óibi ók, attack goródde óile aññí eri no diyum. Aró bout bái ende hotá yían. Zibá zibáre fosón goré, íbar fokkótte hotá hoó, zendilla añár viewer ókkole añár opposite mate de ítarare bout dhilla goríyore, mane ki hoó, guccár sáte. Toi lekin iín óilde mor bái enol, añára ek bái arek báilla fis ói di. Lekin íte ze guccá gán, ze gairot gán, ze mane ki himmot gán dahár, yían zodi te zodi tar dicpon, tar maa bóinore zulum goijjé de, tar théngottú zobin hári loiyé de, tar hókore hári loiyé de, ehón lóti zulum gorér de, yar age lóti zulum goijjé de, ehón yó zulumot mara asé de, híinolla estemal goríbolla íte honódin ehór hotá no hoó. Ó séref nizor báiyore, báiye tuñí añáre gail diyó, añár fokkótte tuñí mato, tuñí ki hoór ítare? Hátte himmot asé sai, íbar loiyóre tuáñra íbare abbar gail diyó. Tor maa bóin nalakiyó, tor hándan nalakiyó. Añáre tui no sinós né, aññí honnúa tui no sinós né. Mor bái enol, komor hákikot. Ítalla zar okat zeddúr íte apuna okatore pec goré. Tuáñre muhábbot goitté 10 manúic enough. Ehónor boktot mare manúic ubáre muhábbot goríbou, bec tadator manúic zibáre Allaye muhábbot goríbou. Olfo tadator maincé muhábbot goríbou de manúic ibáre, óito fare Allah muhábbot yó gorít fare, óito fare Allah pake naforot yó gorít fare. Toi ítalla mor bái enol, duniyaye muhábbot gorédde yían bicí zorurot no. Guzara goríbolla beci zorurot de. Lekin Allah muhábbot goran foribó de yían janottí boro, zindigittí boro zorurot. Toi yá mor bái enol, toi aijja añára zehón gulamire apuna banai laikkí, añára zehón ki buli hoó, azadire zehón añára no sai, toi aijja eddúrot mara aiyóre foóñsi giyé de. Toi añára zedún gal ókkol mari, asé de ín uddúa hára felaiyé almost. Asé de ín uddúa hára felaiyé. Ar tóra mura asé ín yó zaibo goi. Kiyólla aijjó foijjonto to añára zehénot mare dilot mare yían no foredde ki añára añárar dec loiyón, añára azad goríyon, añárar decót añára zaiyum. Ó séref galor gezi marer de, dator gezi marer, galor gezi marer, ar zonor hanore kúci gorer, dilore kúci gorer, nizor thaim yó borbad gorer, fura group tiyar maincór thaimore yó borbad gorer. Faida ki? Faida har? Hoó tuñí gale hoó de yían tuñí ekkán practically dehó sai. Tuáñtte ki asé? Añátte ki asé, añí ki deháiyum hoó? Zobinor honó ekkán proof dehó. Asé de ín uddúa hon niyos uggúa loite ar uggúa niyos loibar mot asé de ki hon Mogor? Niyos uggúa loi ar uggúa niyos loi fari no hoi mot asé omboror Mogottí. Mogor mot asé ombor. Ki cizor uore one dai proof declare gorí dehó. Añáratte ki asé? Goijjí ki? No gorí dile ki asé hoi fari na re, ki dahái fari? Mor bái enol, zendilla Bharat decót mare Rohingya ókkol set up ói giyói, íne zendilla fora felaiyé, hótom gorí felaiyé dilottí. Mor bái enol, añára yó héndilla hótom gorí felaiyé. Bas, ítarallá añára loiyóre, forak eddúr baáre asé de ítarallá añára loiyóre, añára gale hoóir, tará gale uddúa no hoó, tará fér uddúa no asé. Eddúr forak diya. Musibot yían aiccé de hoçé, baáror maincór uore né? No, bútoror maincór uore. Lekin baáror manúic ín honó oinno zat né? No, Rohingya zat. Bútore asé de ín yó Rohingya zat. Tarfore baáror maincótte asé de ítarar uore yó hók, bútore asé de ítarattú yó hók. Bútore asé de ítarar hók óiye de ki jan don, baáre asé de ítara mal don. Toi dunú zone hókore adai goijjí náki no gorí, añí de tuñí decide gorí no fari niyan, yián añáre de tuáñre kainatore banaiye de malike decide goríbo, ki siyanore. Toi añára fottí din dawa gorí, añárar zobin, ó macállah, taranar uore tarana, hé, cúnar Arkan, añárar gas, añárar faki, añárar zobin, añárar koborostan, añárar mosjid, yián añár dadar, yián añár pordadar, yián añár handan, tui añár handanoré tui sinibi, añí hon handanor hoi farer né, ar tui mane ki ki asé de tui hoi farer né. Lekin asón né, hoi farer né, sinón né, eddúr mare Beggún fura félai. E sirif galor moza mare de, dator gezi mare de gin. En añárar bútore ar kessú nai. Kiyólla añára thaim beci borbad gorí félai. Borbad goijjí de ér bútore tinnán cis añára. Ekkán cis borbad goijjí de tabbegirin mare. Ek nombor tabbegirin mare. Tabbegiri gorédde ítarare añára zará lok fanor fore yó aza gorédde oinno oinno zagat, dure dare zagat. Ítarare eri dilaki. Ítarar nosol bari giyé goi. Dui lomborot mare. Ek lomborot mare tabbegiri. Dui lomborot mare añárar koumor bútore mor báiyain ól gairot, imani gairot hótom ói giyé goi. Imani gairot hótom ói giyé goi. Dui lomborot mare tabbegiri beci ói giyé goi. Tin lomborot mare haramottí foros goriya homi giyé goi. Haramottí foros goriya becom foitto zar zagat hom ói giyé goi. Te zehón, in zehón añárar bútore song ói giyé goi, tarfore aziya onora añáratte asé de cis iginor malik ar zone dawa gorí far. Tui yián dai dawa gorí no farer cis iginor. Toi mor báiyain ól, ehón Moge tara kamiyabi ói giyé goi, tara elan gorí farer. Toi sirif añí tuáñre gail der, tuñí añáre gail dor. Añí tuáñr bodola loir, tuñí añár bodola lor. Ar beno. Honó ekkán tobdili no aiyé, sirif fottí din hoi fariyum de, Arkan añárar, añára sádin goríyum, mor báiyain ól. Toi añárattí lekin uggúa rasta asé añárattí. Lekin añárattí uggúa rasta asé, ehón foijjonto añára zodi Allar hañsé touba gorí, asé de jomat ibáre zodi añára mozbut gorí, Alla kotmare zodi añára zodi fouji toiyar gorí, 50,000 extra, 50,000 moidanot. Héntu bútorottú zodi añára zodi 50,000or zodi responsibility barar maincé zodi loi di óile, yar forotte 50,000 asé de gine, 20,000 yáto Allaye zeddúr kobul goré zan. Zan sára honódin mal no faiba. Noóile zan, noóile mal. Allah hoódde ki, toré diyé de zan, toré diyé de mal. Añí jonnot toré besa kina gorí, tui yiánoré lo. Tokoza, añárattú thaim asé, thaim borbad no, yián zanai de. 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 cóhid ói dók goi. 30 lakor uore ki cóhid no ne? No more ne Bangladec sádin goijjé de? Decót mare endilla mane ki no mori bade sádin goijjé de dec asé ne nai? Rohingya 50,000 zodi agar zodi fura giyé goi de óile aró 50,000 extra asé ki nai? Mor báiyain ól, Arkan Rohingya nor, aijjó foijjonto de thaim asé. Agar zodi añára zodi rasta ibá tiyar no gorí, ar zonoré dawot no diba ehónor boktot, yián ekkán boro golti. Ar zonoré dawot diya félai do. Tui nize toiyar ó, añí nize toiyar ói. Foicá doiya ar zonoré dibilla no hoó, agottú tui nize di dahó, ar zone tui di dahaibo. Agottú tui nize toiyar ó, ar zon tui toiyar óibo. Tui nize no di, tui nize toiyar no ói bade ar zonor keéngorí dibo, keéngorí toiyar óibo? Ki hotá? Ítalla mor báiyain ól, añárattú rasta asé, ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé ehón kanun toltolar, onora dikór. Military akké mecci ehónor boktot mare, Mog yó fura kucícor mare, laca no gorer, har halotor mare zindala gorí fare, endilla gorí thaik gorer. Lekin añárar freedom fighter ore aziya 10,000 manúic maigge de hoóñtte loti. Hé? Toi hó házar manúic ki? Zara hámica ARSA r hóbora hóbori lakó, tuáñra hoi faro. 10,000 foin aiyó. Mor báiyain ól, hárar lai, tara hañzi háibillai. Tara 10,000 foin zodi agar muhaiya gorí no fari de óile, añí zodi ibáre sai tákile, tuñí ubáre sai tákile, tuáñr tákuti toiyar ón no foribó né? Tuáñr tákuti di dahán no foribó né? Mor báiyain ól, ARSA ki goríbo? ARSA ki gorí faribó? Maungdo, Butidong, dunú zagat mare, guruf ine ki gorí faribó? Ítara zeddúr goijjé, alhamdulillah, Allah pakor cúkur goró goi. ARSA ye to eddúr óile goijjé, oinno gurufe ki goijjé? ARSA to eddúr óile gorí daháiye, oinno gurufe goijjé ki? Aró juab diya yó tuáñra. Hé? Mogore zindala tuáñra añáráre zulum gorór, híndala zulum goijjé dé ré. Te yó goijjé. Bangladecor ekule asé dé, Cami ókkol, ABPN or fulic ókkol, iín yó goijjé. Mane, te ítalla mor báiyain ól, ARSA to bout goijjé. Etto boro ekkán Maungdo, etto boro ekkán Butidong, hé? Mamuli hotá. Hé? Te mamuli hotá no mor báiyain ól. To añárattú thaim asé, miliyóre ehón añára beggúne usong gorí zodi agar zodi mari diyóle, Mor báinol, honor boktót mare, military yó dode, zeddúr fare eddúr ki gorér, koyá loire thaik gorér. Añára Rohingya ókkol, añárattú Rohingya no táito alok hotá. Añárattú youth ókkol no táito alok hotá. Mor báinol, nojowan ókkole create goró, eén video ókkol bano, zinor zoriya kún gorom ó, zinor zoriya nizor wotonor fikir foida ó, zinor zoriya jozba foida ó, imani mehénnot goró. Hottú lóti guzori di, mosjide mosjide fojor, zohor, asor boktót mare tuáñra ki goró? Adá gonthá dóre lecture do, jihador fozilot, fozail ókkol boyan goró. Mor báinol. Te koum añárar gua to gulamittú azad óibilla no sair, Allaye kengori azad dibo? Azad óibilla añárattú kucíc gorán no foribó né, mor báinol? Hé, tuñí tikot loiyó de tuñí mane ki, Americanot zaibilla plane-or tikot. Te tuñí mane kemon mare así de ítarare dua goró de, añár lá ekka dua goijjó, añí mane England-ot mare foóñsi fari fán. Te tuñí tikot ziyánot loiyóre yíanot dua goró de no foribó né bái? Hé? Te tuñí tikot loiyó de Americanot, tuñí dua goró de hóde England-ot mare foóñsibilla. Tuñí tará rait bóut din bóut dua goillé yó England foóñsiba de né Americanot foóñsiba de? Sample no né Americanot foóñsiba de no né? Iyá yó añárar sáte mamala yían óiye de ré. Ó bái, dua goró, decgán sádin goríbilla. Óre tuñí to beçiyain to thamir bútore goli táikko. Tuñí to nize híjra boni táikko. Tuñí to tuáñr bútore to fikir nái, tuñí to koumore dua goró de. Añár lá ekka dua goró, decgán cánti ó fán, decót zai fari fán. Mor báinol, tuñí dua zadde cis yíanolla tuáñttú dua gorá don foribó de. Tuñí no gorí bade dua gorá dile zodi tikot loiyé de Americanot mare zadde Englandot, endilla no né? Tóile tuáñr fet hoóñraile tuáñttú guzaran foribó. Beraimma tuaite asán ó fán. Beraimma tuai no fai, dhaktoror thaim yó borbad, dabai yó borbad. Hé, beraimma yó dukkót fori zaibói goi. Ítallai tuáñttú fet bazan foribó decór. Ítallai mor báinol, asól hotá óiye de añárattú, añárar boro anice, boro komzuri cis yían óiye de ki hoi faro né? Añárar bútore imani mehénnot beci hom. Há, albatta imani mehénnot goillé yó añára, lekin ekkán cisor añára tomis no gorí, haram edde halal. Haram edde halal añára tomis no gorí. Ítallai añárattú ehón bokto asé, añára sár loiyóre añára ehón hoiyí de híndilla, 1 lak manúic añára zodi agar zodi toiyar gorí, mor báinol, agar azadi zindigi sai de óile riya, no, azadi no sai añára, yar age zendilla así, ya endilla tákiyum, sami endilla tákiyum. Galebe decór gal mariyum, decór mane ki moza loiyum. Héndilla óile manúic don no forer, mal yó don no forer. Mor báinol, kuccu kuccu bái ende fusar gore, hóde añára sai, maijje, engujje ekkana dona video wagera. Mor báinol, ekkán hotá kiyal goriba. Tuáñttú agoti ki gorán foribó? Maijje de hóbor egin tuanottú boro. ARSA war hakikotore zanan foribó. ARSA ware tuáñttú male modot gorí faran foribó. Jane modot gorí no faro de óile ebbare male modot gorí faran foribó. Male no faro de óile ebbare homgan. Dua loi óile modot goran foribó. Mare diyan zorurot no, Allah taala tarare ki gore fán? Mozbut bana fán. Mozbut wosila onora añárattú banan foribó. Zariya onora añárattú banan foribó. Toi mor báinol, añárattú sirif rasta uggúa asé de. Agar zodi rasta ibare zodi agar zodi serious no loi de óile, ibare zodi añára zodi hótom gorí felai de óile, ankorib Arkan, Gura, Aikkaf, endilla, mane ki, Chaupiu, duiyan zaga zodi giyói de óile, duniyan business center mor báinol. Gom gorí amol goijjó. Duiyan zaigói de óile, Moge zeddúr zulum, Bormaye zeddúr zulum no gore añárare, iyattú boro bec zulum Moge goribo. Lekin ehón foijjonto de thaim asé, foran asé, ehón foijjonto de Arkanor zobinot foran asé, insanor foran no, Arkanor zobinor foran. Aijjó foijjonto de foranore basa fariyó, zobinore basa fariyó. Sirif iyanor uore onora añára focus gorí de óile. Sirif hátiyar loiyóre ham no óibo. Hátiyaror party loi ham no óibo. 1 lak manúic añárattú zorurot on foribó. Añára dec sádin goríte añárattú 1 lak manúic toiyar on foribó, manúic iginor bondobos ói faran foribó. Manúic iginor zimmadari loi faran foribó. Manúic iginor hár ekkán jinis usang gorí faran foribó. Mor báin, hánna sun, dec azad no, sádin no. Moge kuwot banaite banaite ho bosór? 16, 17, 18, 19, 20, 21, ya 3 bosór. Hé, ho bosór? Ei 9 bosór. ARSA ei 16 lóti maijje, Moge 19 lóti create óiye, 9 lóti, 2009 lóti, ya tara ARSAr hénti hodún copy goijje. Yá tará fura training diyóre akér anjam 9 bosór bade open air jong goijjé. Lekin añára boiraitta zafan añára san mare. Kende? Boiraitta zafan. Boiraitta zai wapes aiyé, boiraitta zai wapes aiyé. Bol dahái, mozlumore zulum gorí. Hé? Kiyóre? Ar mane ki? Beçi tái bade beçi biya gorot táki. Hé? Foror zendore zulum gorí, murubbi bura ókkolore zulum gorí, zin ode dole bafore domki der. Bout dhilla añára najaiz faida ókkol tulli. Te mar báin, toi zin niki hók asé, in to tái giyói. Te ekkán hotá kiyal rakíba, mar báin, Arakan Rohingya Salvation Army ibare sirif añárattí dunúwa laibo, hátiyaror jomat, ibar mare kuwot laibo, iyar fore añárattí ibare guide goríya, ibare modot goríya, duniyabi etobare añárattí e duwa zohón táibo, incállah añára ducmonor mukabela mare fight gorí fariyum. Lekin yián hoi fariyum, Allah pakor uore yekin gorí, jit añárar on foribo. Allah pakor uore ummed rakíba de hotá yián hoi fariyum. Lekin kucíc sára, mehénnot sára Allah taala añárare jit no dibo. Añárattú kucíc gorán foribo, gulamittí azadi torof abilla goríyore. Iyar fore añára aiyí, cúrur mare onorare ki hoilam? Moge 13 wan foijjonto miyone tarar main target óilde Kyaukphyu, Sittwe, duiyan. Te yá ankorib tara hoór, Guwahati edde engon mare tara ankorib kobza goribo diyan, Taungo goriyo kobza goijje diyan tara zana zar engon marebo. Te er base, lezek wagera beggún thíng gori félaiye tara. Toi mar báin ol, ítara onora añárar nani gal no mare, ítara gore de. Ere bútore ítara oinno PDF ókkolor sahara loi, añárar Rohingya ókkolor sahara loi. Añára zohón sóiyi estemal noór, añárattú golot zagat mare estemal on forer. Aziya tuñí edde, tuñí edde añí ek bái arek báiyore zohón mane ki faida tulir, to fore yó faida tulir deri. Anyway, to ehón Arkanot mare Butidongor ziyán niki, Mongdo mare ziyán zaga ókkol kobza gori félaiye Butidong, Mongdo 13 wan miyone. Mogottí iyánottú boro beci important zaga óilde Sittwe edde Kyaukphyu. To iyánolla buli Mog fura toiyarit mare, kucícot mare, military yó fura toiyarit kucícot mare, India perecani ói bade Indiar kessú mane ki embassy ókkol endilla loi zaigoi tara, itara perecani gorer, iyánor babote, security-r babote modot mager, ar Bangladecóttu yó soring gorer, Mogor harkotor zoriya. Te mar báin ol, halot ehón aijjó foijjonto Arkanor zobinor bútore zan asé. Moge aikka fore kobza gori faijje de óile, onora añárare Mog Bormaye zeddúr zulum no gore, iyáttu boro dui guna zulum goribo. Lekin arekkán hotá iyán onora paper, habos faile liki rakó, zedún sontorasi ókkole sát diye, zedún lidar ókkole Mog loi sát diye, hítara honikka ki gori no faribo, hukum solai no faribo, ítarattú yó tákan forer de óile Mogor icára motafik, gulami motafik táki faribo de. Honekkán tarare ar Racid mare ki no dibo, ham no dibo. Iyán clear. To iyar fore amar hozorot ol añára, iín óilde Arkanor halot onorare buzái di di. Bout añára gal mari sailam, group wagera mare, lekin endilla zaigoi faribo de. Añára action lowa sára, harkot gora sára, Allaye añárare hono halotot borkot no dibo. Te mor hozorot ol, kessú añí Middle East or hóbor hoi di. Middle East or hóbor mare endilla arekkán hotá iyán mare onorare zanai di, zehánot mare foijje. Duniyar mare zedún dec asé, dec ekkán long time foijjonto, der foijjonto ekzone hókumot gori no fare. Dec iyánot zodi uñre nise óile, ibar opposite party toiyar óibo, iba iye mari wapes loi felaibo, ibatte arekzone loibo, arekzonotte arekzone loibo, endilla mare dec honikkar permanent nai, honikkar mare lika nai. Iyar agotte Yahudi ókkole hókumot goitto, iyar foretti Kaisar mane ki Irani, iyar foretti Roma, Isai, kella aijja so, Musolmanor hátot mare 1000 bosór accíl de dec igin, Hozorot Umar rodiyallahu anhu fota gori bade, adiya har hátot foóñsi giyói, kafer mucrik ókkolor hátot mare foóñsi giyói. Tallai permanent hámicallai zaga hodiyan ekzonor hátot no táke. Te ítalla Allah taala zaga bodoli felaba, opposite party toiyar gori di felaba. Allah hoódde ki, amol sóiyi óibo, halot Allah pake sóiyi goribo. Te añára mor báin ol, Middle East or hóbor. Middle East or mare mor báin ol, Yemene godo haliya F-50 fighter jet Americanor ekzon gail goijje, Ezzon baiccé. Yamanor torof mare dére, Yamane drone loiyóre attack goijjé dére, mari félai diyé diriya. Te leti loiyóre lami giyé goi, basi faijjé. Toi dusara hóbor óilde Gazat mare mar báinol beci borbadi ókkol gorér, hone Israelor fous ókkole, IDF ókkole, manúic ókkol faní hái no farer, fanít mare bom ókkol foranor zoriya, air strike ókkol goronor zoriya, chemical ókkol, poison ókkol, inolla faní estemal gori no farer, beci duk mehénnot gori faní ókkol tarattú use goron forer. Ar tara mane ki hána loiyóre duk far, hána golto no der, ar mane ki ilac loi duk far. 70 din foijjonto, 70 days foijjonto manúic beci duk faton mare. Gazat mare eriya. Toi manúic mori zaigói de óile kofon no far. Kofonor zagat mare finnere, mane ki hombol iyanore baraiyore dofon goron forer. Ekzon no kuare, cót cót kuare dofon goron forer, dine 40-50 zonor dóre Israelor IDF ókkole cóhid gori félar. Toi uggwá bazure guñça guñça 8-9 din, 10 din, 20 din finan forer. Toi dui billa faní no far, cót dui billa zaga no far, endilla halotor mare beci dukkotor halotor mare asé. Yián UN or torfottí zana za. Ar yar fore Central Gazat mare yó mar báinol Israelor sairjon IDF fous mane ki gayel goijjé, ekzon wasali jahannamot mare foóñsaiye. Toi West Bank ot mare yó, mane ki Jenin hodde zaga iyanot Israelor IDF fous ókkole mane ki endilla Filistini authorities in asé, in loiyóre giya gorer, mane zulum sitam ókkol gorer, am civilians ókkolore guli marer. Te Filistinor zin niki army party asé, itara yó, itarare guli marer. Te afosot mare héçe yó bir ókkol soler, fasad fitna ókkol soler. Te tarar ham óilde danga fasad goron. Yar fore mar hozrot ol, arekkán hóbor óilde Iran. Israele aijja elan gori diyé de ki, añára Iranore mane ki ankarib hamla goijjum. Kiyólla? Añára Siriyare hamla goijjí de, Lebanonore hamla goijjí de kiyólla? Irane itarare support gore de yíanolla. Toi Iranor ziba niki supreme leader asé, Sayyid Ali Khamenei ye hoódde ki, turar to fight to no, tura to mane ki insanore no maror, tura fight goredde to no. Tura mane ki fight hoódde kiyóre hoó, yían uddá no sinot. Etodin foijjonto ói zargói aijja, aijja foijjonto do uggwá mane ki turar hostage ore tuail dóri loi no farot. Aijja lakor uore tura Filistini Gazare mari felaiyot. Turar bol loiyóre tura tiyai tiyai aijja turar fisótti zodi zine tiyari ine nitiyai to tui 3 din foijjonto do thori no faitti. Aró sáte sáte Ayatollah Khamenei ye hotá yían hoódde ki, tui mane ki, Yamanore maronottí boro Israelor Mossador time hoódde Iranore direct hamla goron behétor óibo. Ziyánor mare Biden añárar loiyóre opposite óileyo ziba uribo Donald Trump, iba añárar loi bálobaci, mar aró kúci óibo Iranore marodde óile maron foribo de hoçé Iranor ziyán niki nuclear giya asé, facility asé, base asé, yíanot mare mar. Toi Iran toba ói zagói fán. Aró mane ki Kofi agency torfótti hotá yían hoódde Iran beci karib ai giyói goi, parmanu bom banaibar. Beci hañsé ai giyói bo Irane, nuclear banai faribo de, eddur foijjonto hañsé ai giyói goi, en hoódde riya. Toi yar foretti Ayatollah Khamenei ye hoódde ki, hoódde tui hono zaga kobza goijjós de to no, Siriyat mare tui, endilla mariyóre loi de to no, endilla hátiyar nai, eçe honikka nai, zaiyóre zaga inore tui mana fai giyói goi de. Toi añí onorare hoiyí tin zon fori táikke zaga yíanot mare, héndilla Turki, héndilla mane ki, American, héndilla Israel, tara apuna apuna mossus loiyóre uitara estemal goijjé de riya HTS ore. Toi mor hozrot ol Netanyahu ye hoódde ki Yamanore, añára zendilla Lebanonore tobai goijjí, Gazare zendilla tobai goijjí, endilla tor yó tobai goijjum. Ziyánor mare Lebanonot, Yamanotti 313 million foijjonto luksani óiye Golan Heights-or eçe, Huda giyan mare bo, Huda diyan mare riya, 313 million foijjonto tiya hátiyar ókkol, eçe duwá group, uggwá sorkaror group, uggwá Houthi-or group. Te idin namaz diba mare riya Israele fighter jet 13 wan loiyóre. Te mor báiyain ol, aró iyón mare Irane hoódde ki, hoódde Iranor Sayyid Ali Khamenei ye hoódde Siriyar zin nojuwan ókkol asé, inotti ankarib HTS ziba niki rebels asé, iba ankarib ódode tarar youth ókkole tara wapes tarar decore tara loi felaibo. Yíanor mare añára hono modot no gorí, añára hono, añárar loi hono uggwá no, Siriya loiyóre. Toi Iranor torfóttu hotá yían beci zobordos hotá hoiyé de, Khamenei ye. Añára ar ezonor modot loiyóre fight no gorí, añára nize bade fight gorí de héddur kuwot añáratte asé. Yián hoiyé mane bái. Yián diljas hotá yián. Ibáre hoóde himmot ala, mardani ibáre hoóde mane bái. Morot hoóde ibáre hoóde. Añára ar ezonor modot loiyóre ki no gorí, fight no gorí. Añáratte eddur kuwot asé, Allah pakor fozol loi, añára nizor kuwot loiyóre, Allah pakor diya loiyóre, tuáñrare ziyaibi añára fight gorí bile, ezzinna kafi. Hotá yián Iranor torfóttu. Tui to fight goródde tor himmot loi, tor power loi goródde, tor ar ezonor sahara loi tui fight goródde. Yián zana di. Yar fore te cukkurbaror din Israile, Israilot mare hypersonic loi attack goijjé de mare abbar roibar ebo, roibar din, Israilor torfóttu elan gorí diyé de, Yemenor loiyóre elani jong añárar loiyóre. Fura toiyari gorédde yián zana zar. Sinan mare yián rajdhani, yián mare manúic ókkol háli gorí di félar, zaga yiánot mare dóile beci luksan óibo, yián óile manúic ókkol sori zargói. Zendilla Yemen, Gaza, Lebanon mare goijjé, héndilla añára ítara goittó zai ar háre Yemenot mare. Te American Foreign Office otte asé, yián olla buli. Iranor army chief e hoódde ki aziya long time foijjonto, 14 mac foijjonto óiye goi, Israile kuccu hásil gorí no fare. Beci manúic be mari faijjé de, am civilians ore mari faijjé de. Te aijjó foijjonto de uggwá hostage de cúrai no fare. Yián mare zit Filistinor de, Gazar, Israilor no. Te mor bái ókkol, Iranor torfóttu aziya ekkán hóbor, Irane 200, 100 foijjonto ki faiyé, hátiyar ókkol faiyé, ekkán mane ki drone ore mari félai der. Te yiánore jahaz gorer, investigation gorer. Russiar base ot mare zedukkún mane ki sainik ókkol asé, wapes Siriyattú zargói, clear gorí neli zargói deriya. Toi Lebanonor ziba niki leader asé, iba Julani loiyóre hotá hoibálla foóñiccé, hotá hoiyé. Yar fore Turkir Hakan Fidan ziba asé, foreign minister, iba yó Julani loiyóre aziya zaiyóre dol óiye, sáte sáte celebrate goijjé, building or uore uçí bade fura Siriyare saiye, ziyán mare enjoy goijjé. Te mor bái ókkol, yar fore Gazat mare, Jabaliyat mare, aziya tabai IDF force ókkole camp ot mare táke de manúic ókkolore zaiyóre hánna sun bom ókkol mara cúru goijjé. Te mor hozorot ókkol, ehón ede boro news ede Middle East ot mare. Ar ekkán news táiye goi, Qataror embassy Siriyat mare 11 bosór baze kúli faijjé. Yián ede boddo hóbor, mor bái ókkol, Iran loiyóre ehón Israel loiyóre, Israele to boker, to i hoi no faram, aijjó hoddúr sothik, ite to bout gofe, bout gal mare. To ite guragara ginor bak dowa, Iran loiyóre bak walai no fare. Kiyólla, ite bout try gorí sa. Tar zonor dormor uore sole dowa. Nizor dormor uore no sole. Yián mare ekkán hotá monot uiththé, añárar komottú yó nizor añçor uore tíyan foribó, ar zonor añçor uore tíyan no faribó. Toi bade añára manúic ói fari. Israel hoó de iba, zobin yó ar zonor, sole de yó ar zonor dormor uore. Mor bái ókkol, Iranore direct attack goríbálla Mossade clear elan gorí di, hoçé nuclear base ot mare. Te Irane saitá bane, Irane yar agotí duibar mari dahaiye, last ot mare tar uggwá muka diye, cánti faban hoiyére. Hé? Te lekin fura toiyari gorer Israelor Netanyahuye Iranore hamla goríbálla. Aró mane ki, Kofi agency torfóttu Iran beci close, beci hañsá aigiyé goi nuclear banaibar. Allah taala beggún añárare za kuccu hoiyí fúniyóre amol goríbálla toufik douk, mor bái ókkol. Toi video almost lamba ói zargói. Ekkán dini hotá iyán mare hoi di onorare, mor bái ókkol, maa baf. Ehón beci górot mare perecani. Maa baf. Kiyólla? Háito nai dene, finto nai dene, ilac no fadde ne, naki gór nai de. Beggún asé, alhamdulillah. Beg maa bafottú beggún asé. Ehón maa baf beci ocántit. Wajá ki? Fuain zi tar dóile ziyor ocánti, fua tar dóile fuar ocánti. Aijja tuáñrare tuáñrar maa bafe, tuáñrare aijja Allattú beci muckil gorí magiyóre loiyé de, tuáñra aijja zeéngorí perecani ókkol dor maa bafore. Zedún nojowan ól, zedún mor bóinain ól, onora han kúaiyóre hotá iín fúni loiba. Lamba gorí nohoórai, ar fatham banai, incállah fura kúliyóre hoiyúm. Tuáñra hádis ibáre yad goró, Amma jan Aisha radiyallahu anha, tañí Rosúl sallallahu alaihi wasallamore fusár gorér, "Ai Allar nobi, maiyafuaindor hók ki, morotfuaindor hók ki?" Simple, maiyafuaindor hók nizor hócom. Tuáñr hócom tuáñlla razi, tuñí duniyat yó kamiyabi, ahératot yó kamiyabi. Lekin tuáñr hócom tuáñlla zodi kamiyabi no, tuñí duniyat yó nakam, ahératot mari yó nakam. Toi ítalla hócom razi ón foribó, hócomoré tuáñttú razi gorá ón foribó. Morotfuaindor hók, morotfuaindor hók óilde maa baf. Tuáñr maa baf tuáñlla zodi naraz, Allah tuáñlla naraz. Tuñí duniyat yó borbadi, ahératot yó tuáñr borbadi. Honó ekkán tuñí kamiyabi no. Tuñí duniyat mare maa baforé razi gorí faijjó, tuáñr maa baf tuáñlla razi, duniyat mari yó tuñí kamiyabi óiba, ahératot mari yó tuñí kamiyabi óiba. Duniyat mare onora só, fuain maa baforé félai zagói de, maa bafe fuaindoré félai zagói de. Duniyat mare maa hoó de íba, mor báiyain ól. Duniyat tuñí honó ek kunat mare zo. Duniyar honó ek kunat mare zo. Zai baade tuñí, yá cis yían tuñí fone só, muhabbot. Hár cis tuñí marketot mare log faiba. Online ot mare, real ot mare, hár cis log faiba. Lekin ekkán cis log no faiba, maa bafor muhabbot. Tuñí million tiañ dile yó tuñí, koti koti tiañ dile yó maa bafor muhabbot no faiba. Lekin maa bafor nani maa baf dusara no faiba. Duniyat mare beçi faiba, fuain faiba, lekin maa baf no faiba. Aziya fuainde ehónor fitna dor ibát mare, maa baforé félai, beçillai, foñjallai, hás habarallai, félai félaire zargói. Lekin tuáñre foida gorí tuáñr maa bafe, tuáñr maye, tuñí 9 mac 9 din tuáñr mar feçor mare toklif diyó de. Raitta gúm zai no faitto, hái no faitto, boi no faitto, aram gorí no faitto, tuáñr feçor mare torture gorónor zoriya. Tui edún duk kalla diyót hoi bade, foida hoi bade tuáñr maye tuáñre félai giyé goi. Aziya tuáñra ziyain, fuain, maa baforé félai zorgói. Walla gorí hoidde tuáñra honékiye cánti no faiba. Ze niki maa bafor naformani goríbo, yáto maiyafua, yáto morotfua. Zendilla niki nizor hócom nizor loi zodi naraz óile, zeton razi no, eton foijjonto maiyafua íbare beça naraz de yíanollai Allah pake laánot pec goríbo, Allar firistaye laánot pec goríbo. Morotfuain ókkol, maare tuáñra hañdaiyóre nili dórgoi, tuñí caiye nomaz forógoi, caiye roza dórógoi, caiye zakat dógoi, caiye tuñí zeddúgun bála amol asé gorógoi, tahajjud forógoi, zikir gorógoi, tilawot gorógoi, haj gorógoi, umra gorógoi, miskinoré hána hábogoi, lekin tuáñr maa baf tuáñr loi zodi naraz, tuáñr honó amol Allah subhanahu wa taala ki no goríbo? Kobul no goríbo. Ítalla mor báiyain ól, yían temporary, yían khatta khanna travel, jahan bhi jao, manzil to wo hai, kabar hai. Jo bhi karo, aakhir marna hi hai. Mor báiyain ól, ítalla mor hozorot ól, zara maa baf asé, maa baforé no hañdaiba. Adiya tuñí tuáñr maa baforé tuñí hañdabor. Aidda haliya, tuáñr maa baforé tuñí hañdaba, adde hísabe tuáñr maa bafe bordac gorí fare. Tuáñr fuain te bordac gorí no faribo. Tuñí bordac gorí no fariba, tuáñr fuain te tuáñr sáte goré dóile. Ehón 80% foijjonto gór maa baf perecanit mare. Hotá no dóre fuainde. Górottú nili zagói. Domki de, boddo boddo hotá hoó mare. Aziya maain, tuáñrar fuisar, tuáñrar cisor zorurot no. Sirif tuáñrar bála tarbiyot, tuáñrar kamiyabi. Yían be maain dóti lage de, tuáñrar fuisa lage de no. Aziya hoó percent beçer fisali foriyóre, maare falaiyóre beçer fáñti giyé goi. Beci mor báiyain ól, ehón soledde halot ikin mamala ikin. Maa hoó de íba, mor báiyain ól, beggúne hoi fare. Duniyar mare maa nani uggúa maa no faiba, bordac goré de, maa íba bordac goré de, héndilla tuñí 50 dólak no, tuáñr bibi dó bordac no goríbo, tuáñr maa bordac goré de. Bura boktót, hár boktót sát dibo de íba tuáñr ma. Zendilla tuáñre fetot mare 9 mac 9 din sát diye, yián mesal no. Aziya endilla maindore tuáñra duk dor, endilla bafaindore duk dor. Te tuñí taijjó de tuñí kamiyabi óiba? Hono halotot tuñí kamiyabi no óiba. Zar uore Allar ferestare de Allar laanot fore de óile íte kamiyabi keéngori óibo hoó se? Jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame mimborot mare amin óiye, zara niki ma baf lok fai bade, yáto ma lok fai, yáto baf lok fai, yáto duní zonore lok fai, lok fanor fore nizor gunáre maf sai no fare, íte halak ói zagói, Jibril amine halak ói zagói hoi boddua diye, Rasul sallallahu alaihi wasallame amin óiye. Aijja añára hodún naformani gorir mar bainol. Kiyé muhábbotot fori giyé goi, kiyé biya goriyére ma bafore fara félaiye, kiyé muhábbot goredde halotot ma bafore fara félaiye, kiyé fucá hori burai ham gori billai, yíanot mane ma bafore zulum gorer, marer, dórer, hoto rokomor mamala ókkol soler. Allah hoódde ki tuáñra, tuáñrar ma bafore ki goró? Razi goró. Tuáñrar ma baf tuáñrar loi razi, añí Allah razi. Ze ma bafore naraz goijjé íte Allare naraz goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallamore naraz goijjé. Allah taala tamam musolmanore ma bafor formadari goribálla toufik dók. Mar bainol, beca beci ohonor halotor mare, ma baf perecanit mare, ma bafe bordac gore din, tuáñra bura óile tuáñra bordac gori no fariba. Beci ma ainde, beci baf ainde, sukor fani falar. Bout kahani ókkol buzá dahái, Allah tarare zedún Rohingyar fuain ók, oinno musolmanor fuain ók, ziyain ók, Allah hedayat dók. Onorare ahéri ekkán nosiyot gorí, añára musolman, Islam, Islam mutabik añáratte solam gorí. Añára agar zodi Islamor bar kúli zodi soli de óile, onora añára sóiyi ne golot yián onora añára fehecán gorí no fariyum. Islamor bútore solibálla añáratte Islamic knowledge ore ki goram foribo? Research goram foribo, study goram foribo. Allah taala añárare za kucci hoiyi, sóigan amol goribálla toufik dók. Allah taala añárar mane ki goltire maf ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.